Kapetanu, Zrinski je u play-offu za Europsku ligu, ali Zrinski je osigurao opet Europski jesen. Tvoj komentar? Pa šta mogu reći nego da smo stvarno presrećni, drugi put u istoriji uspjeli smo ovdje na dalekom Islandu. Mislim da smo stvarno jako dobro otvorili utakmicu i kontrolisali do tog penala za njih. Na kraju uspjeli smo da sačuvamo prednost i mislim prva, druga utakmica, mislim da smo koliko toliko zasluženo prošli dalje. U ovom trenutku dok razgovaramo još ne znamo sljedećeg protivnika, ali to je vrlo vjerovatno nizozemski Utrecht. Play-off za Ligu Evrope kogod bude, mislim da je veoma težak ispit i mislim da ćemo sa zadovoljstvom igrati tu utakmicu. Zrinski je danas na dalekom Islandu još jednom pokazao taj mentalitet pobjednika koji ga definitivno krasi. Pa jeste, dosta momaka je došlo, međutim to nas krasi zadnjih godina, uz stvarno ove momke koji su nas došli ponovo da nas podrže. Hvala im na tome i mislim, idemo u Mostar sa osmijehom. Nećemo imati puno vremena za uživanje, već u nedjelju početak borbe za titulu. Počnemo sezonu protiv Širokog, hercegovački derbi, da prvo dođemo kući rano, tako da možda dan odmora i već spremanje za nedelju. Tomo, nakon 2 godine opet se radujemo ovdje na Islandu, isti protivnik, ista faza natjecanja i opet uspjeh. Pa je, stvarno nekako ta povijest ponovila, prvo Slovan, pa poslije Islanđani, prva doma, ali eto ovaj put nismo doma riješili na vrijeme. I ništa, to mislim da smo stvarno odigrali dobru utakmicu do toga, ajmo reći penala, da im, tako reći, mi poklonimo nešto. Mislim da smo držali sve u svojim rukama i na kraju, ko te pita, bitno da prođeš, u Europi smo opet i sretni smo. Zrinski sanja Europsku ligu, ono što je sigurno, Europska jesen je u Mostaru. Pa dobro, eto, zna se, za nas uvijek grupe su grupe, sad naravno bilo bi ljepše Europa liga, daćemo sve od sebe, ali eto, idemo gušta, idemo uživati jer eto, osigurali smo sigurno te grupe konferencije i bit će nam lakše igrati. Utrecht? 100% ili? Je. Pa ne, sigurno odlična ekipa, eto, pripremit ćemo se najbolje da vidimo, da ih analiziramo pa ćemo vidjeti gdje su njihovi nedostaci i gdje bi mogli nešto možda probati, ali eto, prije toga imamo Široki u prvenstvu i to treba pobijediti.